Koko jo Bang Kegiatan pacu rakik ini diikuti oleh wakil dari tiap-tiap jorong yang ada di Nagari Kamang Ilia, kemudian wakil dari perantau, serta kita juga melibatkan tokoh-tokoh masyarakat. Karena apa? Ini adalah acara keakraban kita, anak Nagari Kamang Ilia, sehingga satu dengan yang lain itu tidak ada batasan. Ini kita yang namanya keakraban, kita menyediakan berbagai macam hadiah menarik pada para peserta. Sumber hadiahnya ada yang dari perantau, ada juga dari tokoh lokal kita. Nak sampai nak kata bini. Dia kata, urang tibo sampai lah. Peridak ni. Peridak tibo sampai. Indak umua dah. Ih, kau dah gaek kena muka kau. Kau nak masuk itu kan tu? Ada tu juga. Kena sini, kena. Pacu, pacu, ya, pacu, pacu. Sampai, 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 pacu, pacu. Gadang-gadang. Gugur, gugur kau, kau gugur, dah kau. Eh, pati lah manang, bagadang-gadang tu ketek duo urang kau, oi. Gadang-gadang. Gugur, gugur, kok, gugur, gugur. Eh, pasti lah manang, manang gadang, ketek duo gadang. Iko lah. Jan! Hei! Ado tu lancang dah. Hei! Taruih, taruih ya, tu. Tolong, tolong. Tarik rekan, dapek dia nomor 2, Pak. Di pusat cako ikan ko. Ni, tarik saketek lai. Manga latiah. Semangat, rekan. Hati-hati, rekan. Kalahan balon naik tu. Kalahan balon naik tu. Ayolah. Latihan cari rumah seimbang untuk tu. Iyo lah, lagi tahu, nan masuak ka dalam batang aia, kami masuak ka dalam, batang dalam. Samo manjago, ka baundung ka dalam. Jadi, tarimo kasih. Atu nan samo gadang, kato urang di ateh, injan nan gadang jangan cubo juo. Oke. Mantap. Wah, di mano? Oh, di mano? Hati-hati, hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Dua, tiga. Hati-hati, hati-hati, Banja. Juara, Banja. Saketek lai, saketek lai. Saketek lai. Diminta kepada penonton harap tenang, harap tenang. Ya, banyak payah. Tagak, tagak. Bancah kanai. Ha, bancah lah kanai. La ilaha illallah. Banyak alasan. Kalah dah ni. Hah? Adik dari perumahan. Ah, ini siap, siap. Biar surang lai. Siap. Ah, baduo lah kecek baliau. Ah. Lah, lah, lah. Lah, Pak Guru. Alek. Ah, ka mano dia pigi 10 juta di rekening saudara? Bapak. Lah sasuai. Ah, kalau lah sasuai, Pak, tu alai. Peraturan surang. Ah, satu, dua, tiga. Tolong nilai di bawah. So, sia nan manang, di sini di rekening saudara tu. Alah, yo, wali kapal malah oleng. Coba angkek masalah taruih sajo.